Hello sopi ulen autte hona bonun thusim ngai dingin kan lem kirve tu ka la chu video ki post na la hawa chun hoi chapen chom bang ka point community guidelines ki su ke khat ame ha ki ti ji chun nisagi lang hi thil ima post thelo dingin a hin khawen hi jong le tunia kuna hi thusim ban ngai ki diu hin tin tunia jong hi thusim gim nei ta khat ina sei ki diu hin 2004 kum August 15 nia chun Northern Iran gamlanga khopi linbe elo khadahin public execution khat hi anabol daun hi chi chun vanui pumpi anasuling zengin hi aji chu hi chi ki thana hi zapi he dingle mi zo sin amu thei dinga zapi maya anaki boldo ki thana mel sita khat chai hi hicha mona neya kingo hi kumsom lagu bemata nunga chapang cha atifa razabi kiti khari a hin ama hin agam sung dan ki sim ho su ke je a thina chan go na pi dinga hi athu kitan thla hi atifa hi 1987 kum September 21 ni a chu Northern Iran gamlanga neka kiti khopia hi anapi nga hin anew lai hin khu jong chu chapang dang to bang lawin kicha tiza nangen amangin hi ama hi neo cha hi lain anu le apa aki hian hontan chutia chu apa in ama chu ahin sin tawa hi anu chun jitha anei kinin ahin la atifa chu kumnga beb ahi in anu chu wang sinom ta in car accident in anathita na hi hichi kum sung mama chun anaw pa jong chu tuin a hilunin anathikit ta na hi apa chu traveling agent ho a sales ana tong a hi je in atifa chu a in hing a in kom ho a hi lo le social welfare ho ham a hi lo le api apu te ho kom ho in ada thajing in a hi le ni khat chu apa jong ana to na konin ahung kinung le ki tapu ne hi hechilaya chu apa chu zu ediga ki sachawai jing hetain hiji chun atifa chu niaw cha a hi na lai wangin apa vetu min ana pangjingin ahung kilap thea konin apa a hi in api apu te ho ki san a hin vetu zata na hi hechi kum sung ho a hin atifa hin emotionally chule psychologically in hata in ha san na to in apile apu ho kisanin jong adannum ji honpun hi jong le aman wang apile apu chu azo chanin ahin sin sa tawin ngai lu na nei ta ina bolen hi adin mun ha sat wal na ji ahin alung thim lang chan ahin tong khatain hinla hi chi ho chu agam mi thunei vai hom ho kisanin jong ima gel thopi in ananei di po in hi aile atifa chu kum som la thum ahung thling tau ta in 2000 kum January tha achun atifa chu manin ana omin zinei masanga mi ta khom aki zu dan khun ngona anei ne hi aji chu Iran dan dung zuya chu chitabang chan chu ki phallawa na sata a adau dalo hi police ho in atifa chu car khat sunga kum som nga la khana upa khat to khom pe no agamu do hin hichipa hi Ali Darrubi akitin Iranian Revolutionary Guard anapang sa jong hiya chizawa chu taxi tola ki wa mi hi hichi kes hi adi ta chu phate a kholwa hi le chapang nu chu apan pi diu aven bit diu dol ta hi in hinla agam dan le mol su si a hi ti in ngo na le demna anei zata we hi hichi ji chun atifa chu zelin akoyon ki zep na khaw ho a kho zakhat bei jong azep diu ti in athu atan piu ne hi hichi zela om sunga chun zel gan hon jong abol engwa anu phat phat no le alu piwa akichip naw a hi dan ho chu asen hiji achu achi mo leu dan ho jong chu asen e hi hichi zonung chun atifa chu hichi numei le pasal ki ka ki ponalam dan ho asu ke zin ni ve zen manin aum kinin akipingai go na jong akipikinin hi Iran gam adan le amul ho khu khauta ta hi in hichi dan sung ho a abang chu hedut kiti de na a hi ti in alaun chichu ipiham itile hichi dan in aphal lo thilsi ki boldo abang chu mihim sim dan se asu ki helawa pathin do na chon sit ahin hija chu agot na chan diu chu aum sa hi ti hi hichi hola chun numei le pasal ki ka adi a no ti chona chon na ti ho hi a hi deu penji na hi a hi le atifa chu nunga alaya hin kho thing manglo a hi ti in mona achanon Iran Criminal Code dung zuya achung thu anatano hi ichiphat laya chun Iran dan dung zuin mi khat chu Islam ho dan simdana aki khan hlit phat kum apha a hi le thilsi abol do zo si aman mo aki pu ding ti a hi in hichi mihim khat aki khan hlit iti ding ham akum thling a hi lo le
mi pi hling khana sim thei a hi na dia chu kumku a hrin le hi jing a hi in vanoi gamdangin mi him khat kumsom lagit be a hrin lo le mi pi hling sa a sim lo dan to ki hibet kina hi chuti hi ji a chu atifa chu kumsom lagu a hrinna chu mi pi hling mong ai tai tia hi kun in jong anala wa hi he chitabang no ti chona a chon na lam ho a thilsi a bol do ho hi a hiding bangin go na api jiwin itihama avel vela a bol kit akimat do a hi le ama chu zapi anga tha do jing thein chan go na api jiu chutia chu mi khat chun athil bol sit khat chu avel vela velli a bol zoma a hi le ama chu tha do jing dinga thu atan jiu a hi in chitabang chana chu atifa ke zong hi anasu do a hi ahin la asung langa hi atifa hi victims a hi ti hi phate a khol lo jiwa ana he do lo hi 2003 kum mail ha chun police ho chu achi kinun atifa chu ain sungin agaman do kitawan hi a community wa mi hon jong atifa chu chan hoi lo lo win a umin ata sa zo a sum hol a hi ti in ngo na anayun atifa apu pa jing in jong ama chan ho chu complain anabol kinin a hi le hichi mai jong chun police holding in atifa cho ali ve chan na dinga mat na theiding evidence anei tawin hi apolama ko na wedding in atifa chunga kingo na le akimat na aji ho chu a hodanu to kitu lo thil ho abol do ji a kimana khat ve ni ve a jong ngalawa avel vela chan azoma li veilam akimat do ji a chu hechitabang achunga charge ki bol khum a hi ti in a seyon hi hi zong le atifa hi anewa kuna victims anahi je a hi chitabang lampi hi ahin zor kha bo hi atifa hi athu akitan lai jeng azong ama ta sa chunga kun ha san chom jong asu do eti in report akimuin chat cho ki san jong avel velin asubui na hi ki se jong cho hi puin alunghan husanin akeng ko asunin zat spa sena in amange tin jong akimu na hi chutale kut sunga chun iran numei hon azui jing diwa ki sim dan apal ken apun lu hu jong ala thlai na hi athu ki tan na sunga chun ali dar ruby ki tipan abuse abol jing a hi dan ho jong asen kum thum sunglam a hin thu danin ase na hi avela akima na ji hi ada acham lawa su thip na ding tia hi ki bol heading in ta sanaumin aji chu thunei vai hom hon atifa thu gim na le amalang story phate chan a khul powin angai sa powin hi achunga thu kitan ho adi lodan dodal na dingin atifa in thilum dan ho seitu ding agoin min ada acham lawa asu gen thei now abuse abol na ho zia alung thim kisan ato kha dan ho asein hi che ho chun kichan na api zinga ai mut kisan asu boya amang si na jong anei jing dan ho jong chu evidence adingin a hing akom hon ama chu alung kisu talo a hi tia het pi na sign abolo le kha ho jong chu apilunin ahin la kunin wang hi che ho chu gel thupi in anei pi kit po na hi kuna athu ki tan sung si achun atifa chu kumsom ni le ni a hi ti in aki sei jingin he chi jong hi amo pu thunei ho thil bol di lo na khat hi kina hi aji chu iran dan hi hen international law hi jong le mi him khat kumsom la get noilam execute bolding ki ti chu danin aphal lo hi jing a hi a in ko aso pi hon atifa pin kum di ta he na kum thling lo a hi ti proof na dinga about certificate api o kisanin jong kunin ama chu kum som ni lani a hi ti in asei te yon a hi zat spa chun atifa chu athil bol sin ho je a got na kipiding ho hi achan dinga lom a hi ti in thu atan pin atifa le apan pi lam kai hon imacha jong seiman be se lowin kin ta in thula na anei pi ngal tawen a hi hiti chun 2004 august 15 ni in atifa chu neka muna zapi muna theiding khanin ahin puidaon mizo si mu theidingin ana khaili tawan a hi hitia aki khaili jeng ding hi koiman anata san point gimnei ta athu ding go na khat to piwin tin kichai tan ti tia hi anagelo a hi in hitia atha diulam hi ain ko te ki sanjong aki sei pi pun amuna thil ki bolding chu ahin het do wachun imazo si anawai gate man ta na hi athi masanga akam cheng nu kha pen jong chu thil dang ai point nei ngai damun ti se ana se ne hi hiti chun atifa chu khawin a khai tawin mihim asang aza masanga chun khai sangin ana umtan athi hla ana dinga chun midang ho sangin phat alut eti in jong ase ne hi hichi atifa ki thana ki khaili na thu hi wanoi hen in ahung ki mo than do jing puin ahin la ahung ki than do chun mun chomin thil ki boldan deilo na le
adi lo dan ho kinil bau tam na ahung umdo tan hi organization lin ta ta Amnesty International kiti hon jong hichithil ki bol dei lo na thu aphungun abol sit abol hil umjong le kumthling lo chapang chunga hitia thu kitan chu wan noi danin aphal lo thil di ai poi atiwin a hi chujong le Iran jail sunga numei ho abol gen thei dan ho le abuse abol dan ho adei lo dan uzong asai kin ne hi international law dungzuya kumthling lo hitia execute ki bol hi ki phal lo hi la hi in atifa chunga thu ki tandan hi di lo hil be a hi aji chu anewa kona abuse ahung ki bol na ho ji a hi alung ki su be se talawa aum na ho chu adon da wa ama chu victima ki simlawa thil se bol do criminal dana akisim chu thil di mo mong hilo a hi ahin la Iran authorities hon atifa chunga thu ki tan hi Iran judicial system dungzuya adi chat hi ti in apangun avela thil si abol jing ja thina chan go na ki pi a hi ti na se na hi atifa ki thana chung thu hi vanoya case dei lo le adi lo pen a hi tain neu cha hi akuna ha sat na za chum a hin tu to pi a bol sit le bol gen theina atu na ho akuna ven bit ta sanga amazo asu hil dana ngo na aneiwa anathao kiti hi thil di lo pen a hi ta na hi dunia dingin hi chan chu hin tin hi chi chung thua hi e ho ngai dan itabangam comment section a elungelo in share the he video kina ki mukin dingin na bonun stay safe and stay blessed.